Yo estoy en mi cuarto, específicamente en mi cama, y es la noche y cuando yo cerré mis ojos hace algunos minutos, inmediatamente los sonidos de los coches manejando por la autopista ampliaba y porque una autopista por acá y sonaban como la brisa o como un whoosh del aire que, que alguien puede sentir cuando el viento pasa por ti, ¿no? O como las olas del mar, con ritmo y calma y movimientos muy lentos, pero rítmico. Y también puedo oír el el zumbido o de la energía, como un mosquito movimiento cerca de tus orejas, el bzz, o ese es un sonido que puedes sentir porque causa una energía en el aire. O sea, yo podría sentir la energía en el cuarto también y la energía de la tecnología de mi cuarto y también de este área y del mundo de mi cuerpo y de los objetos. Me parecía muy interesante que yo podía sentir muchísimo más sonidos a través de esta energía y como el thump de mi vecino por acá con el movió de su cama del pared o de repente una energía más baja o fuerte y fue la energía y los movimientos de mi vecino caminando por arriba y por eso los sonidos tienen una conexión muy grande con la energía y el movimiento que podemos sentir con nuestro cuerpo corporal, físico.